Delegate-rangko nokpantiona dilangsina anga mol·mola. NGOs-ni delegate-rang da·o playground-ona ong·katangenga. Uamang jen somoio sokaha unon matgrikrang ka·sapae na·simang uamangko nokpantiona dilangsina. Troops-rangba uamang baksa re·angpachina anga pilakkon mol·molata. NGOs-ni delegate-rang playground-ni ning·achi napna man·genchim ong·ode mitelbegen.